Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrokno khakhayo norok kahamno tongna hnai somung channel tinike tui phaija oka a bohokni pokora khainani hnai phaidingke bahike khainai legrenai nahade ang a bohok kaibrei na kharo kaham kai sui na kha bono tabo kisa rukrupnai kaisa tugo ang tui na kha nahade kisan tui na o jora o som kisa renai tai setibu kisari ruwana tei kutungnani surungi hakia o jarao a bohok khizoni resine o jagano a bohok nahade ekdom a bohok ba ekdom fresh a kotoma ni bohok oro uri renai or rubai mani yagulo tabo kisa filiri renai tei kutungba raksasi thangka phungsaino obo haike filiri renai filiri bayoi bono kholo bui srapjak kutuk renai bono tabu kutuk renai kutungmani yagulo munkha nahade tikhlai kya a tabu kutung kho tangi maya busro khibi maya kho thanda rei tongrenai thanda chini tabu risumba hasingno toknai kahamkai togi gura khlainai o jagao tokbai mani yagulo abo thanda kaba tabo a busu khibisinai nahadi a bohokni busu ongka khibinan klai ekdom kolok kolok obahike sokokanyo phayo tai chikon bo tongo bara bara iko nahadi bara bara obono bo khibibanai tai bukur no bo khibinai bukur boriya pokora bo bukur boriya bukur no bo nornai abahike no jotono saibenai kaisa norokni thane haina hai koimong norok jodi na ani channel katalang tong hai norok ani channel subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nongni friends tai family rong no norokni hamjamang belai no nango asuk no hambai abo haike no ang busurok saibeke tabo gura gura khaisi nai nahadi jotono gura gura khlai sakak bai ke ang a busu saibei oro tabo pias rok resinai kisa pias thani no ang amba haike kuchi kuchi khai rawi rekha nahadi bara bara kuchi kuchi te kashi mosla blai rena hani bo ang rawi rekha kashi mosla tai pias no rekha gete mosho kathang no bang kuchi kuchi khai rawi rekha pokora omte kuchi kuchi khai sapur ma war khangkai belai no taste tongo aboni bagoi rawi rekha kuchi kuchi mosho kathang tai hasingri sumno ba ang tokjang no orori rekha ekdom kobangma khlaiei no rekha tabuk rinai oro som kisari renai som haino hai kisari ripika tarpore tak setibu kisari ruwana setibu kisasan ruwana setibu mane yagulo tabuk jira powder kisari renai norok je kono mosla powder reisai mano ang jira simeno rekha abo haikai tabuk binding ni bagoi ang corn flour 2 chamuch renai budul budul khanya bagai ta am pore khai chenem na bagai moida bu 2 chamuch roana angoro total 4 chamuch rekha moida 2 chamuch tai corn flour 2 chamuch tabo kaham kai mix khanya obono sapik nai kaham kai jotono bulbai nai pias bahai kasing mosla blai bahai moto moisi tongkha nahade mohke sapik bai ke tak sernani digi thangsinai kaisa karai ang box haka o jaga o teruk khai tabuk ri renai budul budul khlaiei yak baino aste aste kai ri ruwana thogrok rosa dia tui khai ri renai kaisa kai jotono abo haike ri bainai yang obotai sari mangkho te kaisa bori mangkho tabuk renai orobo abo haike no teruk khai renai horbo medium khai ri rekha bisi chora hanga khamai thanai se aboni bagai hor medium khanyo rekha tabo baisadi ke mungkha kisa phirogui ri bayana nahade baisadi ke kasa kasa angkha tak phirogui ri renai phirogui ri baike nahade munkha tabo tikhlai sinai nahade busuk kasa kasa kangkha obobo haino cherem jotono tabuk tikhlai bai sinai tabuk tai koksabo haino hai seri renai teruk khai renai yak baino norok obo haike waismano abohokni pokora da seri jakha norok ano comment no seidi busugam tike khlai jakha angke thok sari ko sal thanda o je kono chana musungo apuro obo hairok ma jakhai belai no thogo nahadi obo bahaino hai kasa cherem sijagoi tongo motom jibung tongkha bahakene seri tikhlai bai ke ang nahadi tomato sauce na kha tabuk obono tomato sauce puli chasinai kha khayo noro buji mangkana hanai tai samalai phinai next video